Itu yang sering dilakukan saat upacara pernikahan. Tapi kali ini kami ajak Anda melihat keunikan lain dari tradisi ini. Full gini ya, full Para TV. siswa Sekolah Menengah Atas Negeri 11 Tangerang mengadakan kegiatan ini di sekolah. Bagi masyarakat Betawi, tradisi ini sudah tidak asing lagi. Tradisi palang pintu dilakukan dalam upacara pernikahan yang diawali dengan arak-arakan calon pengantin pria yang hendak datang ke tempat pengantin wanita. Sebelum sampai ke rumah sang calon mempelai, iring-iringan Tuan Raja Mude atau sebutan pengantin pria dihadang para jawara. Inilah yang digelar siswa SMA Negeri 11 Tangerang Selatan, Banten. Meski di bawah terik matahari, para siswa tetap antusias melihat tradisi Betawi yang satu ini. Kegiatan ini sengaja dilakukan pihak sekolah untuk mengenalkan serta membuat seni dan budaya Betawi tetap terjaga. Kenapa sekolah tadi menampilkan seni bela diri Silat Sang Hyang Putih ya? Yang pertama bahwa kita memiliki satu kekayaan tentang bela diri nasional dan ini harus kita jaga gitu kan ya. Tenang aja, jadi yang biasanya ada di pernikahan sekarang ada di sekolah kita, jadinya semuanya tahu gimana saat lagi pernikahan itu kan biasanya adanya di Betawi ya. Jadi di sekolah ini kita udah sekalian belajar juga, jadi pengetahuan kita juga. Sekadar menonton, para siswa juga ikut serta. Ternyata ada juga loh dari mereka yang mahir seni bela diri. Ini saya juga bangga menjadi palang pintu di sini juga. Saya juga bisa tampil di SMA Negeri 11 ini juga. Oh, ikut sekitar 3 tahun, 3 bulan, 3 bulanan. Tradisi palang pintu bukan semata-mata ajang pamer kekuatan, namun warisan nenek moyang ini perlu dijaga dan dilestarikan. Tim Liputan Mega Bukti. Ya, kalau semua sekolah di Jakarta diterapkan kegiatan seperti ini, menarik ya, kegiatan ekskul semakin terasa. Biar mereka juga semakin tahu mengenal budaya mereka masing-masing ya. Betul sekali. Ya, ini masih seputar anak muda, saudara. Berawal dari